Hola amigos de YouTube, hoy les traigo un nuevo video. Hoy voy a imitar los sonidos de los animales y vamos a ver cómo me sale. Sí. Así es que prepárense y a escuchar a las 1, 2, 3. Ya, ahora voy a hacer el sonido del gato. A ver. Miau, miau, miau. Ahora viene el sonido del perro. Ahora viene el rugido de un león. Ahora viene el mugido de la vaca. Imitaré el pavo. Voy a hacer sonido de la serpiente. Ya, a hacer una imitación de la oveja. Viene la siguiente animal, la paloma. Ahora viene el sonido del pato. Ahora viene el animal que canta cuando amanece. Haré el sonido de la gallina. Ahora haré el sonido del oso. Viene otro animal, que es el águila. Viene otro animal, que es la rana. Ahora voy a hacer como un chancho. Ahora imitaré como un mono. Ahora el sonido de la cebra. Ahora viene el burro. La voy a relinchar como caballo. Pollito. Piu, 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 piu. El lobo.
Ahora voy a hacer el sonido del elefante. Bueno, genes de YouTube, ¿cómo les pareció cuando imité el sonido de los animales? Espero que les haya gustado. Si te gustó, dale like, comparte y no olvides a darle a la campanita para no perder ningún video nuevo. Si es que chao, amigos de YouTube. Nos vemos en el próximo video de Fabricio Cristóbal.